Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bizidni ilma warzuqni fahma. Allahumma faqihna fid din wa alimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Marilah sama-sama kita bersyukur pada Allah Ta'ala masih lagi kita berada di bulan Ramadan yang mulia. Salawat dan salam ke atas Sungguh besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk kepada tazkirah Ramadan yang seterusnya. Ketika seorang hamba mengalami kesulitan hidup, pertama-tama ia akan mencuba mengatasi dengan upayanya sendiri. Bila gagal, ia mencari pertolongan kepada sesamanya, terutama kepada raja, penguasa, hartawan, atau bila sakit, ia akan mendatangi doktor atau tabib. Jika upaya itu pun gagal, ia berpaling kepada Sang Khaliq, Tuhan yang Maha Besar dan Maha Kuasa, dan berdoa kepadanya dengan rendah hati dan penuh pujian. Bila mampu mengatasinya sendiri, ia tidak akan meminta pertolongan kepada sesamanya. Dan selagi pertolongan lain masih didapatkan, ia tak akan memohon pertolongan kepada Allah. Lalu, jika tak juga mendapat pertolongan dari Allah, ia pasrahkan dirinya kepada Allah. Terus begitu, mengemis, berdoa, merendahkan diri, memuji, serta memohon dengan penuh harap cemas. Namun, Allah yang Maha Besar, yang Maha Kuasa, membiarkannya letih dalam berdoa tanpa mengabulkan permohonannya, hingga ia merasa kecewa terhadap segala urusan dunia. Akhirnya, kehendak Allah mewujud melaluinya, dan hamba Allah ini berlalu dari segala perkara dunia, juga segala aktiviti dan upaya duniawi, serta bertumpu pada rohaninya semata. Pada tingkatan ini, yang ia lihat hanyalah kehendak Allah yang Maha Besar lagi Maha Kuasa. Akhirnya, ia sampai pada tingkatan tauhid, dan setelah mencapai tingkatan haqqul yaqin, ia sampai pada keyakinan bahawa pada hakikatnya tiada yang melakukan segala sesuatu kecuali Allah. Tak ada penggerak, tak pula penghenti selain Dia. Tiada kebaikan kejahatan, tak pula kerugian dan keuntungan. Tiada faedah, tiada memberi, tak pula menahan. Tiada awal, tiada akhir, tak ada kehidupan, tak ada kematian. Tiada kemuliaan dan kehinaan, tak ada kelimpahan dan kemiskinan, kecuali kerana Allah. Maka seseorang hamba di hadapan Allah laksana bayi di tangan perawat, bagai mayat di tangan yang memandikannya, dan bagai bola di tongkat pemain polo, berputar dan bergulir dari satu keadaan ke keadaan yang lain, dan sepenuhnya ia tak punya daya. Jadi, ia lepas dari dirinya sendiri dan melebur dalam kehendak Allah semata. Pada tingkatan itu yang dilihatnya hanya Tuhan dan kehendaknya. Tak ada yang didengarnya dan dipahaminya kecuali Dia. Jika melihat sesuatu, sesuatu itu adalah kehendaknya. Bila mendengar dan mengetahui sesuatu, ia mendengar firman-Nya dan mengetahui lewat ilmunya. Sungguh, ia dilimpahi karunia-Nya dan meraih untung berkat kedekatan dengannya. Kerana kedekatan inilah ia menjadi mulia, redha, bahagia, puas dengan janjinya, dan bersandar pada firman-Nya. Ia merasa enggan
dan menolak segala selain Allah. Ia rindu dan senantiasa mengingatnya. Semakin mantaplah keyakinan kepadanya. Ia Maha Besar lagi Maha Kuasa. Ia bertumpu hanya kepada Allah, memperoleh petunjuk darinya, berbusana nur ilmunya, dan termuliakan oleh ilmunya. Segala yang didengar dan diingatnya bersumber darinya, maka segala puji dan sembah tertuju hanya kepadanya Allah. Bergantung kepadanya. Hendaklah kita bergantung semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan ubat yang menyembuhkan, Tuhan yang menyembuhkan seseorang yang sakit di sisi makan ubat. Adapun kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, boleh untuk kita usaha dan ikhtiar untuk kita sembuh dari sakit dengan makan ubat. Namun dalam iktikad kita, kita iktikad bahawa Tuhan yang menyembuhkan di sisi makan ubat. Bukan ubat yang menyembuhkan, Tuhan yang menyembuhkan seorang yang sakit itu di sisi makan ubat. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.